Kasukertan sané kapolihang sangkaning pangelimbak pariwisata ring Badung Selatan sapatutnyané taler karasayang Badung Utara. Pemerintah kaptiang prasida ngelimbakang potensi pariwisata ring Badung Utara pamekas ring widang agro. Pangapti mangda pariwisata Badung Utara sareng Badung Selatan prasida imbang, kauningayang praktisi pariwisata Ketut Putra Suwartana. Manut Putra Suwartana, sajeroning nglimbakang pariwisata ring Badung Utara, prasida kalaksanayang antuk nangiang potensi pariwisata alam sané kaduénang Badung Utara sakadi pakantenan carik, tegalan, wiadin palemahan sané asri. Potensi sané kaduénang ring wewidangan Badung Utara wantah ring agrowisata. Manut Putra Suwartana, tiosan mangda wisatawan nénten waneh ring kawéntenan pariwisata ring Badung Selatan, pangupaya puniki majanten taler prasida nangiang pariwisata ring Badung Utara. Untuk meratakan, apa namanya, hasil dari para pariwisata itu. Tidak saja di Badung Selatan, tetapi juga di daerah Badung Utara. Nah, Badung Utara itu sangat potensi dengan, apa namanya, tentang agro. Dan kami mulai di sini dengan agrowisata ini, nantinya diharapkan bisa menarik tamu-tamu yang mereka datang ke Bali ini tidak saja mereka melihat pantai, tetapi juga melihat keindahan alam yang ada di Badung Utara ini. Nah, itu kita harapkan. Putra Suwartana ngawewehin, malarapan antuk nglimbakang pariwisata ring Bali Utara, majanten kasukertan krama irika taler prasida katincapang. Jaya Kusuma, Bali TV.